Setelah lomba Piala Presiden di sepak bola, kemudian salawatan, hari ini diselenggarakan adalah lomba Piala Presiden khusus untuk kicau burung. Dan tadi langsung dihadiri oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo yang juga ikut serta dalam lomba kicau burung dalam kategori burung murai batu. Kicauan puluhan burung murai terdengar merdu di Kebun Raya Bogor, Jawa Barat. Salah satu pemilik suara merdu itu adalah milik burung murai jenis batu Presiden Joko Widodo yang bertanding dengan lebih 30 burung murai batu milik peserta lainnya. Presiden Joko Widodo mengatakan sebenarnya ia tidak hobi memelihara burung, namun hobi itu dimiliki istrinya Iriana Joko Widodo dan putrinya Kahiyang Ayu. Sebetulnya yang seneng, yang sering beli itu Bu Jokowi sama Kahiyang. Saya hanya penikmat aja. Saya hanya dengerin aja. Tapi yang paling saya ingat sekarang ini di Kebun Raya, di Istana ini burung semakin banyak. Ya, kita juga sering melepas, tapi grupnya Pak Boy ini juga sering melepas di sini. Namun berdasarkan penilaian juri, burung murai batu Joko Widodo tidak dipilih menjadi pemenang. Pasalnya, para juri menilai burung murai batu bernama Iki Taro dari Brebes lebih bagus dari milik Joko Widodo. Penilaian itu irama lagu, durasi kerjanya, ya kan, terus itu ada tonjolan apa di burung itu. Karena di murai batu itu penilaiannya irama lagu, ada suaranya. Ya bukan dia kerja aja, jadi ada beberapa variasi lagu yang dikumpulkan, itu yang didengerin juri, gitu loh. Bukan hanya sekedar dia kerja burung itu. Gitu. Meski kalah, Joko Widodo mengaku tak kecewa. Menurut Joko Widodo, para juri sudah bekerja dengan jujur. Sementara itu, festival dan pameran burung berkicau Piala Presiden 2018 diikuti 3.000 burung dalam 30 kelas pertandingan. Dari Bogor, Jawa Barat, Putri Lukman Widiarto, Metro TV. Iki Taro, seekor burung murai batu kecil berhasil memenangkan lomba kicau burung Piala Presiden tahun 2018, mengalahkan burung murai milik Presiden Joko Widodo. Presiden bahkan sempat menawarkan untuk membeli burung murai batu tersebut dari pemiliknya dengan harga ratusan juta rupiah. Seekor burung murai batu bernama Iki Taro resmi memenangkan lomba kicau burung Piala Presiden tahun 2018. Tak tanggung-tanggung, Iki Taro berhasil mengalahkan burung murai milik orang nomor 1 di Indonesia, yaitu Presiden Widodo. Dalam perlombaan yang berlangsung pada pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat di Kebun Raya Bogor, Iki Taro, burung asal Brebes ini, mampu mengalahkan lebih dari 30 burung murai batu lainnya. Dede Alamsyah dan Muhammad Purwanto, pemilik Iki Taro, mengaku telah melatih burung murai batu ini sejak 3 minggu lalu, khusus untuk mengikuti perlombaan Piala Presiden. Normal saja, pagi subuh kita keluarkan, nanti masuk jangkrik, kemudian kita jemur, habis itu kita kerodong, sore kita kasih makan, tutup. Intinya kita rawat benar, 3 minggu ini kita off total, tidak lomba, jadi untuk persiapkan burung sendiri. Tadi sempat kaget nggak sih ditawar sama Presiden itu? Ya surprise saja sih. Ya. Tapi nggak dijual ya? Kayaknya belum. Kita kan masih senang sih. Iki Taro yang dibeli keduanya dari pemilik sebelumnya di Jakarta mendapatkan latihan kicauan seperti biasa, yakni volume, durasi, variasi, dan gaya kicauan. Keduanya pun mengaku kaget dan terkejut karena burung murai batu milik keduanya ini sempat ditawar Presiden. Namun keduanya menolak menjual Iki Taro meski sempat ditawari harga hingga ratusan juta rupiah. Ya kaget dong, pasti itu. Nomor 1. Kalau saya jual burung nanti saya akan dapat burung lagi. Belum tentu dapat lagi, repot saya. Belinya dulu berapa? Sampai harganya sih. Tadi Pak Boy bilang. Itulah. Perkiraan aja Pak berapa? Ya itu tadi 500 gitu. 500-600 juta. Iya. Ya, Iki Taro memang bukan burung murai biasa bagi Dede dan Purwanto. Sebelumnya Iki Taro juga telah menjuarai berbagai kejuaraan di Jakarta, Bekasi, hingga Tangerang. Tak heran kemampuan Iki Taro bisa mengalahkan burung murai batu milik Presiden Joko Widodo yang hanya masuk dalam nominasi 10 besar. Dari Bogor, Jawa Barat, Putri Lukman Widiarto, Metro TV. Kontes burung kicau semakin menjadi tren di berbagai daerah di Indonesia. Kontes ini kerap kali diikuti ratusan hingga ribuan peserta. Bagaimana tidak, kontes burung kicau merebutkan hadiah ratusan juta rupiah.
Kontes burung kicau sudah mulai ramai diadakan di berbagai daerah sejak beberapa tahun terakhir. Meski tren burung kicau tak seheboh tren batu akik, namun burung kicau tetap memiliki tempat tersendiri di hati para penggemarnya. Inilah yang membuat tren burung kicau tetap bertahan hingga kini. Dalam setiap kontes burung kicau, ratusan peserta rela datang dari berbagai daerah di Indonesia. Bagaimana tidak, hadiah yang diperebutkan dalam setiap kontes burung mencapai ratusan juta rupiah. Dalam kontes burung kicau yang diadakan di Istana Bogor misalnya, hadiah yang diperebutkan adalah mobil dan uang ratusan juta rupiah. Kalau peserta mungkin sekitar 5.000, mungkin 10.000 orang yang akan datang di sini, ya kan? Dan inilah hadiah utamanya itu satu mobil R3, ya, untuk kelas utama nanti yang namanya kelas presiden. Jadi itu kelas utamanya. Nah ini makanya kan orang kayak mereka kayak Pak Dede juga nggak mau lepas. Bisa aja dia menang lagi dapat mobil, makanya jangan dulu. Nah, itu di burung tuh orangnya agak antik, ya, agak antik. Mau bicara satu M, kalau dia nggak mau mereka. Setidaknya ada 3 kriteria dalam kontes burung kicau. Di antaranya irama dan lagu, volume dan suara, serta fisik dan gaya. Jenis burung yang diikutkan dalam kontes burung kicau pun hanyalah jenis tertentu. Jenis burung yang sering diikutkan dalam kontes diantaranya burung murai batu, kenari, lovebird, anis merah, cucak hijau, kacer, leci, dan jalak suren. Tim Liputan Metro TV.